أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда ракӀалда бугоха цо дагьаб цебегӀан нилъеца Ражаб моцӀалъул хиралъиялъул бицен гьабун букӀана. Гьалеха гьанже тӀаде щвана ШагӀбан моцӀ, гьедигӀанги хехго ана гьеб тӀубараб Ражаб моцӀги. ТӀаде щвараб ШагӀбан моцӀги Аллагьас гьанже баракат бугеб букӀайги, гьеб ШагӀбан моцӀги добго Ражабго гӀадин гьедигӀанги хехго гьебги ине буго. Ва нилъеца гьал хириял моцӀазул бициналъул, гьал хириял моцӀал кӀодо гьариялъул магӀна, гӀилла, цебехун аслияб нилъеца бицанаха, гьеб буго нилъ Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи, Рамазан моцӀалъе гъоркь бакӀ къачӀай. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазде раккараб заманалъ нилъеда батулеб буго бищун цӀикӀкӀун, Рамазан моцӀалъа хадуб бищун цӀикӀкӀун кӀалал кколел аварагас рукӀун руго ШагӀбан моцӀалъ. Аварагасул лъади ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, хӀадис буго имам АхӀмадица жиб бицараб: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط», дида киданиги Бичасул Расул вихьинчӀо тӀубан рагӀаде щвезабун, камилго моцӀ кколев Рамазан моцӀ гурого. «وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان». Ва дида авараг вихьичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколевги. Гьанже гьабго хӀадисалъул риваят буго Бухарияс жиб бицараб: «كان يصوم شعبان كله». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца тӀубараб ШагӀбан кколеб букӀанин абун. Гьединго Муслимил буго гьабго хӀадисалъул цоги риваят: «كان يصوم شعبان إلا قليلا». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀалъ кӀал кколеб букӀанила цо дагьал къоял хутӀизегӀан абун. Гьанже гӀалимзабаз цо чанго гӀилла рехсолеб буго, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб Рамазан моцӀалда цебе бугеб ШагӀбан моцӀ гьадигӀан цӀикӀкӀун жиб кӀодо гьабулеб букӀарабали. Бищун тӀоцебесеб гӀиллалъун гӀалимзабазги гьеб бакӀалда рехсолеб буго, гьеб гьабиялъе гӀилла букӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀаде бачӀунеб Рамазаналъе гъоркь бакӀ хӀадури, гъоркь бакӀ къачӀай. Щайгурелъул доб Рамазан моцӀалъул хиралъи, доб Рамазан моцӀалъул мунагьал чури, доб жо щвезе кканани, доб хиралъи босизе кӀвезе кканани, черхалъул хӀадурлъи букӀине кколила чиясул. Гьанже хӀадис жиб бицараб Абу Гьурайрат асхӀабас, Ибну ХӀиббаница гьаб рехсараб хӀадис буго гьаб, доб Рамазан моцӀалда хурхунха, аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Жибрил малаикасдаса. Жибрилас абунила жинда: «من أتى عليه رمضان فلم يغفر له أبعده الله أدخله النار». Жибрил малаикас абуна жинда, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндие Рамазан моцӀги бачӀарав, гьеб Рамазан моцӀалъ жиндир мунагьги чуричӀев, Аллагьас гьев чи рикӀкӀад гьавеги, Аллагьас гьев чи жужахӀалъув витӀайги. Хадуги абуна жинда Жибрилас: «قل آمين», дуца амин абе, МухӀаммадилан абун. Жинцаги абунила амин абун. Ай, Рамазан моцӀ буго гьединаб жо. Гьанже гьеб Рамазан моцӀалъулъ цинги мунагьги чуризе кканани, Рамазан моцӀалдасан пайдаги босизе бажаризе кканани, гьале гьал церехунисел моцӀазулъго гъолъие хӀадурлъи гьечӀого гьеб жо бажаруларо. Нилъеда бихьула цо кигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб дуниялалъул иш бугонани, цебеккун гъолъие нилъеца черхги хӀадур гьабула, цебеккун гъолъие пикруги хӀадур гьабула. ХӀадур гьабичӀунани гъоб гьабулеб къо, гьабулеб сагӀат тӀаде бачӀараб заманалъ нилъее нилъер черх хилифлъула. Черхалъ нилъ, нилъер мацӀалда абунани, подводить гьарула, гьечӀо черхалъул хӀадурлъи. Гьединго букӀине буго гьаб Рамазан моцӀалъулги, хириял диналъул вацал, элъ тӀоцебесеб гӀиллалъун гӀалимзабаз рехсолеб буго гьелъие, гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ШагӀбан моцӀалъ цӀикӀкӀун, гӀемер цӀикӀкӀун кӀалал кквеялъе гӀилла, гьеб букӀанила Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи, гьеб жо умматалда малъи. Гьанже кӀиабилеб, Рамазан моцӀалда цебехун бугеб гьеб ШагӀбан моцӀ, гьедигӀан цӀакъ цӀикӀкӀун кӀодо гьабиялъе гӀиллалъун, гьедигӀан цӀикӀкӀун кӀалал гьеб ШагӀбан моцӀалъ кквеялъе гӀиллалъун, гӀалимзабаз рехсолеб буго живго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис. Усамат абулев сахӀабияс гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم من شعبان». Я Бичасул Расул, жинда вихьичӀила мун цоги-цогиги моцӀазулъ цӀикӀкӀун кӀалал кколев ШагӀбаналъулъ гӀадин абун. Ай, гьелъие гӀилла щиб, магӀна щиб абураб суалалда жаниб суал ккун цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: «ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Гьеб бугила, ШагӀбан моцӀ бугила, Ражабалдаги Рамазандаги гьоркьобе ккун, гӀадамал жиндасан гъафулго хутӀулеб моцӀ, ай, бичӀчӀулеб мацӀалъ абунаниха, расслабиться гьарулеб моцӀ бугила гьеб. Щайгурого, нилъеда лъала Ражаб моцӀ букӀана ислам бачӀинегӀан цебеккунги жиб кӀодо гьабулеб гӀарабаз. ХӀурматиял моцӀал абун жиндилъ рагъги толеб моцӀ букӀана гьеб. БачӀана ислам, исламалъ жеги дагьабги цӀикӀкӀун кӀодоги гьабуна гьеб. Гьанже гьеб Ражабалдаги доб Рамазанги буго гьелъулха жиндилъ Къуръанги рещтӀараб. Бусурбабазда, цинги умматалда кӀал кквей фарзлъунги гьабураб, гьебги жеги дагьабги хирияб моцӀ. Гьеб кӀиялдаго гьоркьобеги ккун дагьал гӀадамал расслабиться гьабулеб моцӀ бугила гьеб ШагӀбан. Ва хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Гьеб ШагӀбан моцӀ бугила лъагӀалил гьарурал гӀамалал Аллагьасухъе щвезарулел, щвезабулеб моцӀ бугила гьеб. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Дие бокьун буго дир гӀамалал Аллагьасухъе щвезаризе дун кӀал ккун вугеб хӀалалъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб бакӀалда рехсараб, гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб абунха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ШагӀбан моцӀ гьеб бугила. ХӀакъикъаталда, гӀадамал жиндасан гъафуллъараб заманалъ гьабураб гӀибадат гӀемер хирияб буго. Бокьараб гӀибадат. ХӀадисазда борцанани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси сардилъ вахъун балеб как фаризаяб какалъа хадуб бищун хирияб как буго суннатаб как. Гьединго хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал жал питнаялде руссарал, гӀадамал цинги динги тун, динги кӀочон тун, дуниялде руссун ругеб заманалъ гьабураб гӀибадат, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккураб суннат, гьелъулъ «كالهجرة إلي», дие, дихъе, диналъе гӀололъун жиндир ватӀанги, жиндир боцӀиги кинабго рехун тун, дихъе гьижра гьабун вачӀарав чиясул кири бугила гьесие, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ гьаб ШагӀбан моцӀ хӀакъикъаталда нилъ гъафуллъулеб моцӀ буго гьаб. Ражабалъги ккуна кӀалал. Ражаб моцӀ бачӀараб мехалъ киназулго букӀуна кутакаб, цинги гьадинаб чвахи гьаб Ражаб моцӀалда дандчӀвай гьабизе, кӀалал кквезе. Ккола-ккола кӀалал, гьанже хадуб бачӀине бугелъул Рамазан моцӀ, гьалда гьоркьореги ккун нилъ дагьал цо расслабиться гьарула. Ва хадуб лъабабилебги гӀилла, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щай ШагӀбан моцӀалъ цӀикӀкӀун кӀалал кколел рукӀарал абун гӀалимзабаз, хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз гьелъие кьолеб буго гьадинаб баян, гьадинаб бичӀчӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щинаб моцӀалъул лъабго къоги, тӀоцебесеб, бакьулъ, ахиралда, гьел къоялги кколаанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щинаб моцӀалъул итни-хамисалъги кӀалал кколаанила. Гьанже цо кинаб бугониги гӀузруялъе гӀоло, цо гӀиллаялъе гӀоло, аварагасул гъоб кӀал кквечӀого хутӀараб заманалъ гьел кӀалал аварагас рецӀулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀалъ, суннатал ругонаниги. Гьагъадинаб тартиб, гьагъадинаб жиндаго цебе лъураб низам-къагӀида букӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъе Рамазан моцӀалде. Рамазан моцӀ лъугӀана, гьагъал суннатал кӀалал ккуна, кквечӀого хутӀарал рецӀулаанила ШагӀбан моцӀалъ. Гьебги бугила гьелъие гӀилла. Гьелцинги, диналъул вацал, бокьун буго цогиги тӀаде цо шаргӀалъул хӀукмуялде кантӀизаризе, шаргӀалъул хӀукму бичӀчӀизабизе. Нилъеда лъалаха, гӀемерисезда лъалеб батула, гьаб Рамазан моцӀ цинги бачӀиналде, ШагӀбан моцӀ рагӀалде щвелалде жиндир церехун риччарал кӀалал, гӀузру букӀун рукӀа гъол кӀалал риччарал, гӀузру гьечӀого рукӀа гъол кӀалал риччарал батӀалъи гьечӀо. Рамазан моцӀ бачӀинегӀан чорхолъ гӀузруги гьечӀого, рецӀи нахъе бахъизе цо тӀоцебесеб иргалда хӀарамаб буго. КӀиабилеб иргаялда нилъеда лъала гъодин бецӀичӀонаниха, шаргӀалъул бецӀичӀого тезе гӀураб гӀузруги гьечӀого, гьеб мехалъ гъоб бецӀичӀеб кӀалалъул муд тӀаде бачӀуна. Гьелцинги аварагасул лъади ГӀайшата радияллагьу гӀангьа бицунеб буго, ШагӀбан моцӀ тӀаде щварабго, жинцаги аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀалал кколаани, жинца кӀалал рецӀулаанила, фаризая ратананиги, суннатал ратананиги. Бихьиназул гӀадин гурого руччабазул гӀемералъун ругел гӀузраби рукӀунаха кӀал кквечӀого тезе. Какилъ гьечӀеб заман батананиги, лъимада йигеб заман батананиги, цинги лъимер гьабун хадуб букӀунеб заман батананиги, лъимер хахизабулеб заман батананиги, руччабазул гӀузраби цӀикӀкӀун рукӀуна. Ну кинниги гӀузруялъун биччараб бугонаниги, гъол руччабазулги гьаб тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гъол кӀалал рецӀизе бихьизабун буго. ГӀузру гьечӀого бецӀичӀого танани, муд бачӀуна, и бецӀи нахъе бахъиги хӀарамаб буго. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, цо гьадинаб жо букӀуна, масалалъе, рокъоса кӀалал рецӀизе руго лъадиялъул, росасул гьечӀо рецӀизе. Дур кӀалал дуца рецӀула йикӀа абун течӀого, лъадиялъе кумекги гьабун цадахъ суннатаб кӀал ккунани, бецӀизе гъолъиеги бигьаяб букӀуна. Яги букӀунеб рес буго гӀаксалда. Росасул руго кӀалал рецӀизе, жиндир заманалъ кӀвар гьечӀого тарал, чӀужуялъул гьечӀо. Мунго вукӀа кӀалал рецӀулев абун течӀого, алъги цадахъ кӀалал ккунани суннатал, бигьалъи букӀуна гъоб рокъоса цадахъ кӀал кквезе, эбел-инсуца ккураб мехалъ лъималазги ккола, гьадин бигьалъи букӀуна гъолъул, гьелъ цоцазе кумекги гьабун, хириял диналъул вацал, кӀалал рецӀизе, жеги ругелъулха моцӀрол къоял хутӀун гӀезегӀанго, кӀалал рецӀизе гӀамал гьабе, Аллагьас кумекги гьабеги, тавфикъги кьеги. Хадубги цо кӀиго тарихияб кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъинги бицине бокьун буго гьаб ШагӀбан моцӀалъ жиб ккараб, гӀемерисеб мехалъ нилъеда рагӀичӀеб, бицунареб жо буго гьаб ШагӀбан моцӀалда хурхун, ну, гӀалимзабаз алъе хӀакъикъаталда кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб. ТӀоцебесеб иргаялда гьаб ШагӀбан моцӀалда абула шагьру салати гӀала набийи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб ШагӀбан моцӀ бугила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀулеб моцӀ. Нилъ цӀикӀкӀун рукӀунаха гьалде кӀвар кьолеб дов РабигӀул-аввалалъ. ХӀакъикъаталда гӀалимзабаз абула гьаб ШагӀбан моцӀ бугила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀулеб моцӀила абун. Щай гъолъие гӀилла? Щиб гъолъие гӀилла ккараб? Цинги гӀалимзабаз бихьизабулеб буго доб Къуръаналъул аят: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Инналлагьа ва малаикатагьу юсаллуна гӀалан набийи, я айюгьаллазина аману саллу гӀалайгьи ва саллиму таслима», абураб доб Къуръаналъул аят. Живго Аллагьасги, Аллагьасул малаикзабазги битӀулеб буго аварагасде салат. Ле, Аллагьасде иман лъурал бусурбаби, муъминзаби, нужецаги битӀе аварагасде салат абураб гьеб Къуръаналъул аят рещтӀараб бугила ШагӀбан моцӀалъ. ШагӀбан моцӀалъ. Гьанже гьеб цо, гьанже кӀиабилебги, ШагӀбан моцӀалъ ккараб кӀудияблъун бугеб лъугьа-бахъин ккола тахӀвилул къиблати, къибла сверизаби, къибла хисизаби. Нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъагӀелалъги щуго моцӀалъги цин тӀоцебе как балелъул жив къибладе вуссулев вукӀана Масжидул Акъсаялде. Доб букӀана тӀоцебе къибла аварагасе, бусурбабазе. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кутакаб гӀишкъу, анищ букӀунаан къиблалъун гьадаб КагӀба гьабизе. ТӀоцебесеб иргаялда гӀилла гъолъие, доб букӀана Ибрагьим аварагасул, гӀарабазул эмен, Ибрагьим аварагасулги къибла. Ва кӀиабилеб гъолъие аварагасул гъодин гӀишкъу букӀиналъе гӀилла, хьул букӀана аварагасул, гьадаб КагӀба къиблалъун гьабунани, цӀикӀкӀун гӀарабал исламалде рачӀинин абун. Гьелъ щинаб къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀунаанила зобалазде жиндир гьумерги борхизабун балагьун, Аллагьасул рахъалъан бачӀинардай вахӀю, бачӀинардай Къуръаналъул аят къибла хисизабиялъул абун гьадин вукӀунаанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва аварагасул хьул Аллагьас рагӀалде бахинабуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бер бохизабуна. Доб Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى». Дур БетӀергьанас дуе хадуб кьезе буго, хадуб мунги разилъизе вуго абураб гьадаб Къуръаналъул аят цо-цо тафсиралъул агьлуялъ гӀалимзабаз гьале гьалда хурхинабулеб буго. Мун нахъа дур БетӀергьанас рази гьавизе бугин абураб жо, аб аварагасул букӀараб хьул къибла сверизабиялда. Гьеб бугила гьелда хурхизабулеб гъоб аят. Гьанже цо къоялъ гъодин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир кидаго гӀадин зобалазе балагьун, анищалда гӀишкъуялда къибла хисабиялъул хьулалда вугеб заманалъ рещтӀана Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Нижеда мун вихьулев вугила, МухӀаммад, зобалазде гьумерги борхун, зобалаздеги балагьун. Нижеца дуе хисабизе бугила къибла, мун разияб, дуе бокьараб, дур анищ ккараб. فول وجهك, дуца гьанже дур гьумер вуссинабе, ай мун гӀибадаталъулъ вусса, Масжидул ХӀарамалде абун рещтӀана Къуръаналъул аят. Гьанже гьеб аят рещтӀун хадуб аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, Бухарияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагасда хитӀабги гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما أرى ربك إلا يسارع في هواك». Я МухӀаммад, дида кколеб бугила, дида дур БетӀергьан вихьулев гӀадин вугила дуе бокьа-бокьараб жо гьабулевлъун. Гьанже гьеб хӀадисалъе баян кьун гӀалимзабаз хъвалеб буго, щайгурелъулила, аварагасе бокьараб жо букӀинчӀила Аллагьасе бокьулеб гурого жо. Ва Аллагьасги гьабулеб букӀанила аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бокьараб жо абун. Гьеб кӀиябго кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб моцӀлъунги рикӀкӀуна гьаб ШагӀбан моцӀ. Цинги Аллагьас нахъеги баракатгун бачӀараб батайги, Аллагьас цогиги нухалъ гьаризеги бокьун буго, аварагас гьарараб кинниги, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумруги кьейги, рецӀизе кӀалал ругезе, гьел рецӀун рагӀалде рахинаризеги Аллагьас кумек гьабеги. Цоги, диналъ вацал, бокьун буго гьадинаб цо жалда кантӀизаризеха, нилъ гӀемерал чагӀи руго нилъер кӀалал кколел суннатал. Дунги руго, нужги руго. Цо-цо чагӀи кантӀулел гьечӀо, гъоб кӀал кколел рукӀун руго суннатал. Дуран хун цере ара гӀагарал чагӀи, рецӀизе кӀалалги ругел фаризаял. Дол нилъеда кӀочон толел руго гӀемерисезда. Доздасан гьабе ният. Дурго кӀал бецӀизе гьечӀо, доздасан гьабе ният. Гьебмехалъ дуе досулги, досул кӀал бецӀун, досулги хӀакъ тӀаса ккела Аллагьасда аскӀо ва дуеги кӀал ккуралъул кириги букӀина. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.